صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Yang tiang hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, mami-mami, bapak-bapak, ibu-ibu, singkatnya hadirin hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan tiang pelungguh yang hadir pada malam hari ini, malam Jumat, malam yang penuh barakah, senantiasa kita mendapatkan rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi sebelumnya, insyaallah, walaupun karing dua kali masuk bulan Ramadan, insyaallah mudah-mudahan tiang pelungguh tetap sehat untuk istiqomah dalam mendengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bapak-bapak, mami-mami, ibu-ibu, pada kesempatan niki kita akan mendengarkan beberapa hadis tentang berpuasa. Kelebihan te berpuasa. Jadi te bareng-bareng dengar hadis tentang keutamaan, kelebihan beleq pahalan te berpuasa. Nah, minggu depan jaq sebelum te tama puasa, kita te diskusi tentang rukun puasa yang membatalkan puasa dan lain sebagainya. Nah, mangkin te dengar beberapa hadis tentang keutamaan si beleq pahalan te melaksanakan ibadah puasa. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "كل حسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصيام." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badaqna tiang pelungguh, setiap kebaikan itu dibalas dengan 10 kali lipat sampai 700 kali lipat kecuali puasa. "فإنه لي وأنا أجزي به." Maka sesungguhnya puasa niki adalah untukku, ya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis kudusi, dan saya yang akan membalasnya. Nah, jadi badaqna ite leq Nabi te, lamun tegaweq kebagusan sekeq, dibalas dengan 10 oleh Allah Ta'ala sampai 700 kali lipat. Setiap kebaikan, كل حسنة, setiap kebaikan satu dibalas dengan 10 sampai 700. Nah, lanjutan hadis niki mengatakan إلا الصيام, kecuali puasa. Lamin puasa jaq ndeq naraq hadis yang menjelaskan sengumbe beleq pahalana. Sehingga di dalam hadis mengatakan إلا الصيام, kecuali berpuasa. Allah Ta'ala bermanik dalam hadis kudusi, "وأنا أجزي به. الصوم لي وأنا أجزي به." Siaran puasa no adalah untuk Allah. Maka kata Allah, saya yang akan membalasnya begitu besar beleq pahalan te berpuasa. Ndaraq penjelasan, misal te puasa sejelo pahalana genen, ndaraq. Begitu dirahasiakan si beleq pahalan te berpuasa, Allah Ta'ala mengatakan, "الصوم لي وأنا أجزي به." Puasa no adalah untukku dan aku yang akan membalasnya. Nah, si beleq pahalan te berpuasa. Mungkin ada empat atau lima hadis yang bareng-bareng kita dengar bareh bagaimana penjelasan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam si lebihna siaran te berpuasa. Nah, lamun kebaikan-kebaikan si lain jaq selapuq keluarga, itu leq dunia balasna oleh Allah Ta'ala, di akhirat pun juga dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala. Nah, misal, araq dengan, mohon maaf, ndeqna Islam, non muslim. Lalu ia nyumbang, kanggo teterima? Kanggo. Cuma dia terputus amalnya di akhirat. Diganti oleh Allah di dunia, diganti, gentina oleh Allah di dunia. Misal araq dengan non muslim, ia nyumbang jok desante, pinaq rurung. Apakah kanggo teterima? Kanggo, ndaraq masalah. Araq dengan Australia nyumbang tiba-tiba jok Pak Kades, kanggo teterima? Kanggo. Ndaraq masalah. Nah, tetapi apakah dia dapat pahala di sisi Allah? Ndeq mauq. Sebab dia tidak beriman kepada Allah Ta'ala. Ne menurut agama Islam. Laguq apakah gentiqna dengan si dermawan? Gentiqna. Dilipat gandakan, misalnya araq dengan non muslim, apa, pinaqang ite rurung segala macam, nyumbang untuk masyarakat 100 juta. Akan diganti oleh Allah Ta'ala 100 juta, 10 kali lipat, berarti pira gentiqna? 1 miliar. Rezekina gentiqna oleh Allah Ta'ala, laguq leq akhirat jaq ndeqne mauq, karena tiketne ndeq naraq. Apa tiketne? Yaitu kalimat tauhid. Kalimat ndeqne bersaksi, ndeqne beriman kepada Allah dan Rasulullah, laguq lamun amal bagusnya diganti oleh Allah leq atas dunia. Ie jelasang oleh ulama. Nah. Maraq araq cerita selapuq keluarga Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Waktu ngidam Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah niki anakne Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rubin wah tecerita leq jelo rebu. Ndeq naraq paling nekangan bijene oleh Nabinte Nabi Muhammad, yakni Sayyidah Fatimah, Siti Fatimah maraq basante. Fatimah Az-Zahra. Sehingga waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, santer sedihne. Sedih sekali. Laguq Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam peseqne Siti Fatimah mengatakan, "Eh anakku, ndeq de ulaq sedih. Paling julu gen de bedait kance aku lemaq adalah side anakku." Tetu, jarak 3 atau 4 bulan Sayyidah Fatimah meninggal dunia dan bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentu di alam sana, di alam akhirat. Nah, apa yang terjadi? Sayyidah Fatimah niki yang ngidam, maraq basante ngidam deh, leq dalam sejarahnya, leq dalam kisahnya mengatakan, ya melena kelorang buah-buahan, ya taruhlah maraq nengkano apel lah kira-kira seperti itu. Lah, lalulah Sayyidina Ali sugul petana buah, satu buah yang di ngidam deh. Nah, lamun ngidam ibu-ibu, mungkin wah tecerita leq te, lamun tengidam no dendeq si aneh-aneh ngendeng leq semamaq te. Nah, ibu-ibu deh, lamun wah mulai ngidam, mili kelorang nasi goreng, nasi goreng jeraq magrib wajar no. Lalu semamaq te. Laguq mele tekelorang nasi goreng harus jam 3 kemalam, be gin laiq mete semamaq te. No araq ceritana ke, wallahu alam apa tetu apa ndeq. Araq batur becerita, araq dengan nine luar biasa carana ngidam. Ngumbe carana ngidam? Cukup leq bawaq kelelek semamaqne. Nah, no ja bagus no ja. Milihne idup kelelek semamaqne doang. Wallahu alam apa tetu cerita batur no, Pak Kadus apa ndeq, Pak Kades? Wallahu alam. No bagus no ngidam maraq no. Jari tu cukup gin teangkat doang kelelek te no enggak nah. Ndeq aneh-aneh ngidam, dengan ngidam semamaqne ndeqne tao taek kenyaman, suruqne taek kenyaman harus jeraq Isa malik. La ilaha illallah. Laun urak semamaq te kan susah ite. Nah, jadi, milihne kelorang satu buah lah, taruhlah apel lah kira-kira. Metalah, lalu meta Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nah, mauq ya, begitu uleq jok balene, bedait kance dengan ngendeng-ngendeng leq langan. "Ya Ali, tiang lapar niki." Sadiqne. Ingat sabda Rasulullah bahwa sai-sai wah beramal satu digantikan oleh Allah Ta'ala 10. Si yakinne Sayyidina Ali padahal cuma sekeq niki. Nengka lamun sadiq dengan si ngendeng-ngendeng no leq rurung, ndeq naraq untuk seninaqne. Lamun sadiq seninaqne, lah, idapne salaq ndeqne sadiq dengan si ngendeng. Akhirne sadiqne lah dengan leq rurung si ngendeng niki. Uleq-uleq jok bale, yo mbe apel no kakaq, maraq basante ndeq. Lah, araq mauqku berung sekeq. Laguq araq lah dengan ngendeng leq langan. Jari sadiqku. Laguq tenang wah. Bapaq te atau Rasulullah wah bersabda, sai-sai gaweq bagus sekeq pasti dibalas dengan 10. Nah, tenang, tenang. Insya Allah karing semendaq, tenang. Tiba-tiba tetu araq dengan ngetok pintu. Tok, tok, tok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Araq apa?" "Oh, niki araq titipan." Bukaq-bukaqne titipan no adalah buah-buahan atau apel lah, siwaq isine. Bukaq-bukaqne ternyata siwaq. Sayyidina Ali beketuan, ndeqne mungkin Rasulullah bersabda, pasti araq wah de seboq jaga sekeq ne. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, sai-sai nyumbang sekeq pasti gentiqne oleh Allah Ta'ala 10. Kan nengka siwaq apel ne, mbe sekeq terang wah de seboq. Au niki taoqne ya. Si yakinne kepada hak sabda Rasulullah. Nah, lamun te nyumbang, insya Allah. Laguq dendeq teharapang gentiqne oleh Allah Ta'ala secara langsung. Tapi ne janji Allah Ta'ala benar. Di dunia akan diganti 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Lamun leq akhirat ja jelas Allah Ta'ala yang Maha Kuasa digantikan dengan kebahagiaan, dengan kebahagiaan. Ya, mohon maaf, araq seorang ustad leq TV niki, Ustad Yusuf Mansur aranne. No ye yakin kepada sedekah. Lamun te besedekah 100 diganti oleh Allah 1000. Lamun 1000, 10.000. Nah, coba ada tes ibu-ibu, harus yakin laguq. Nyumbang leq masjid. Ngeneng apa, nyumbang jok masjid 2 juta. Nah, dendeq becat-becat harus bareh langsung gentina oleh Allah Taala 20 juta, sang ndeqna mungkin. Anti sang araq usahan te, araq tanaman te, insya Allah dilipat gandakan oleh Allah Taala. Tapi dengan catatan yakin. Karena ya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Kullu hasanatin bi asyri amtsaliha." Yaitu setiap kebaikan yang kita tanamkan diganti oleh Allah Taala dengan 10 kebaikan. Nah, lamun te sembahyang maraq model niki, leq bale sekeq mauq te, lamun leq masjid pira? 27. 27 derajat. Nah, apakah sama pahalante misal araq ite sembahyang leq bale jemaah, leq masjid jemaah? Pada mauq te sembahyang jemaah, pada, cuman ndeq temauq padilah masjid doang. Nah, padilah masjid, dua mauq te lamun te sembahyang leq masjid, padilah atau kelebihan masjid dan kelebihan te berjemaah. Lamun leq bale amun te sembahyang jemaah kance keluargante, padilah sembahyang jemaah doang mauq te, laguq padilah masjid jari ndeq naraq mauq te. Nah, ya, badaqne ite oleh ulama sedemikian rupa. Nah, jadi tebaca, tebarang-barang dengar bahwa setiap kebaikan dibalas oleh Allah Taala dengan 10 kebaikan. Setiap amal kebaikan, illa shaum, kecuali puasa tiang pelungguh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis qudsi, "As-saumu li wa ana ajzi bih." Puasa no adalah untuk Allah dan Allah Taala yang secara langsung yang akan membalasnya. Sebutna oleh Allah Taala, beleq pahalante siaran te puasa. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau azinallahu lis-samawati wal ard an tatakallama, laqalata busyra liman shama Ramadana bil jannah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badaqna tiang pelungguh, mami-mami, bapak-bapak, ibu-ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, andai kata Allah Subhanahu wa Taala mengizinkan kepada langit dan bumi, "Lau azinallahu lis-samawati wal ard." Kalau seandainya Allah Taala mengizinkan kepada langit dan bumi, an tatakallama, tao ngeraos bumi kance langit ne. Andai kata tao ngeraos, terus dengarangna ite, pedengarangna ite. Ijinangna oleh Allah Taala sebenarnya langit dan bumi yang bertasbih kepada Allah setiap saat tanpa putus-putus. Kerpet niki bertasbih kepada Allah, Bapak Ibu. Keramik niki, semua apa yang berada di atas bumi niki adalah bertasbih. Maraq contoh niki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun nyandar leq Madinah niki araq kayuq, artina taoqna nyandar biasana Rasulullah mun taekna khutbah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbah yang terakhir, ia nangis. Nangis adalah tangisna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena Rasulullah akan meninggalkan dunia. Jadi, apa saja secara kesimpulan, secara keseluruhan, apa saja yang berada di atas muka bumi ini dan di langit itu adalah mereka bertasbih kepada Allah. Lamun ite araq waktunte te bertasbih, jeraq te sembahyang, atau leq bale, araqlah wirid-wirid khususte. Laguq lamun langit dan bumi serta binatang semua melata niki adalah hari-hari terus bertasbih kepada Allah. Sehingga di dalam hadis mengatakan, andai kata Allah Ta'ala mengizinkan kepada langit dan bumi berbicara, niscaya langit dan bumi akan berkata, "Busyra, berita gembira kepada orang yang berpuasa, liman shama Ramadan, bagi orang-orang yang berpuasa di dalam bulan Ramadan, bil jannati, dengan surga." Lamun datang bulan Ramadan, insya Allah sering terdengar laguq teulang-ulangi nggih, sebagai semangat. Lamun datang bulan Ramadan, selapuq keluarga, ia nyorak bumi dan langit. Eh, beruntungna umat Nabi Muhammad wah datang bulan Ramadan. Nah, ite karing semendaq ne. Nah, karing semendaq bulan Ramadan, ne wah tanggal 3. Berarti lamun tanggal 23, berarti karing 19 jelo te apa? 19 jelo te puasa. Ya, pengajian te si jelo Rebo mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah Balaqne ite berpuasa lamun karing due jelo tetama bulan Ramadan. Maksudne puasa sunat. Kurang bagus tepuasa sunat lamun karing sejelo atau due jelo gine tama bulan puasa. Angkaq ibu-ibu lamun araq otang de, araq otang pelinggih pe no, qada segala macam becat neke. Sindeqman tanggal 15 atau tanggal 20 bulan Sya'ban. Karena lamun karing sejelo, karing due jelo, naha Rasulullah, balaqne ite oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puasa sunat karing sejelo atau due jelo gine tama bulan puasa. Artine bulan Ramadan. Kumbeqne, karena itu termasuk yaumul syak aranne. Ma makna yaumul syak? Hari yang ragu. Kembeqne paran hari ragu, kadang-kadang araq dengan wah puasa bejulu separo. Nah, nengka tepuasa menurut kalender kene. Menurut kalender, puasante tanggal 23. Laguq araq separo dengan puasa wah tanggal 22 ne puasa. Araq endah tanggal, bahkan tanggal 21 puasa. Nah, oleh karena itu, balaqne ite leq Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamun karing sejelo atau karing due jelo gine tama puasa bulan Ramadan, ndeq tekanggo puasa sunat. Puasa sunat, laguq ingat, puasa sunat. Kecuali lamun dengan biasa puasa-puasa Nabi Daud. Sejelo puasa, sejelo ndeq, sejelo puasa, sejelo ndeq. Pas karing due jelo ne tama bulan Ramadan, pas jelo ne puasa, ie kanggo. Nah, puasa Nabi Daud niki adalah puasa si paling bagus selapuq keluarga. Mami, mbe puasa Nabi Daud? Berpuasa sejelo ndeq. Misalnya nengka puasa, jemaq ndeq puasa. Suliqne puasa. Suliqne malik ndeqne puasa. Itu luar biasa. Puasa apa? Puasa Nabi Daud. Maka di dalam hadis dikatakan, puasa yang paling afdal adalah puasa Nabi Daud. Luar biasa. Lamun bau isiqte niki mami-mami luar biasa. Lamun bau isiqte puasa sejelo, puasa ndeq, sejelo puasa ndeq, ya Allah. Ibu-ibu pun juga demikian. Laguq ite jaq gin tepikirang bareh jemaq apa, kadu tenyampah. Wah, leq bangkat ite bareh apa, kelaqne leq seninaq. Ie doang tepikirang. Laguq mudah-mudahan kah, walaupun mudah-mudahan semua apa yang masuk ke tubuh kita ini menjadi amal ibadah. Sehingga Habib Umar no ajarangne ite, lamun sindeqman tebekelor, ndeq jari penyakit, baca selawat. Ibu-ibu nggih, mami-mami, bapak-bapak, lamun belabut tebekelor, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, jadi sesuatu yang masuk ke dalam tubuh kita lewat mulut kita, ndeqne jari penyakit. Ya, separo dengan kan, ya, ndeq lueq tebekelor, laun jari penyakit. Lamun lueq tebekelor, yang penting ndeq berlebihan. Kanggo tebesuh, besuh, ndaraq masalah. Timaq teberomboq, kanggo teberomboq. Yang ndeq kanggo adalah sampai tengutaq. Beromboq, sampai sugul. Nah, bro, ndeq kanggo aja. Lamun tebenasi, ite jaq ndeq naraq masalah. Teberomboq, bis kesemampuan te. Masing-masing ite ne, mohon maaf, araq dengan mokoh separo sekediq wah besuh. Laguq araq dengan kurus separo timaq ne beromboq, ndeq nini besuh. Harus dua piring. Ndaraq masalah. Ndeq naraq masalah. Yang jadi masalah adalah sampai tengutaq. Sampai ngutaq nggih, maaf nggih. Sampai sugul ndeq bau tama nasi niki, begitu tenginem muntah ite beru haram. Nah, laguq lamun teberomboq jaq ngimbuh maraq basan tadi, ndaraq masalah. Napi-napi tekelorang. Maraq basan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kulu wasyrabu wala tusrifu." Pada bekelor bae silaq. Pada tenginam silaq bae, nginam ngupi, ngeteh sambil merokok umpama nggih. Laguq ne bab rokok ne sebagian ulama mengatakan haram, sebagian ulama mengatakan makruh. Ada araq ulama si anu jaq kalangan-kalangan yang tingkat tinggi luar biasa. Kanggoangna merokok. Laguq yang penting dini leq masjid deh. Maaf nggih. Araq no ceritana maraq Gus Baha no becerita bagus no. Jangi sambil merokok kancana pada jari ustad lah. Jari ulama, jari tuan guru, jari kiai merokok. Lamun tegirang merokok no rapat di telengan api. Ya langsung mateqna leq kiai sekeqan no. Ya kumbe de mateqang anu rokok dah. Yo kan pelungguh bemanik baruq lamun tegirang merokok rapat dengan api. Betetu lamun te merokok tetap jauq percek kan tetap rapat kan api. Kalau aku ndak tahu doang lah, jauq apa nana? Percek baras pelinggih. Ha, ya doang tejauq. Nah, sehingga beliau mengatakan, rokokne ndeqne kanggo, maka harus tebakar ya, atau tetundung sama becat. Aran ja pepaq ndeq kanggo tetundung. Bagi ulama-ulama yang membolehkan. Nah, laguq nengkasang ndeq bau isiq te mami-mami atau bapak-bapak si merokok, minimal min babil adab, tidaklah leq dalam masjid. Ndeqlah leq dalam pesantren. Ini selesai acara, baulah tesugul segala macam. Karena apalagi dengan toaq, teketoan, mami-mami apa, apalagi toaq-toaq si wah lingsir-lingsir, telokaqne subhanallah. Ndeq kanggo merokok. Eh, merokokne beleq balungku lalo nambah kena jawab. Lamun ndeq merokok ndeq naraq balung tenambah kena. Subhanallah. Toh pun walaupun demikian, hal mungkin kita ambil daripada pemahaman sebagian ulama, tapi etika mudah-mudahan dendeqlah temerokok leq dalam masjid atau nyakat pengajian segala macam untuk menghormati rumah Allah, untuk menghormati orang lagi pengajian. Nah, tulak malik bahwa begitu pentingnya, begitu beleq pahalante si arante apa? Puasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, andai kata ijinangna oleh Allah Ta'ala kepada langit dan bumi, niscaya langit dan bumi ini akan berkata, "Busyra liman shoma Ramadan bil jannah." Beruntung atau kabar gembira tipaq dengan-dengan si berpuasa leq dalam bulan Ramadan dengan surga. Nah, nekane, wah mulai gina nyorak langit dan bumi ne. Eh, beruntungna umat Nabi Muhammad gin datang bulan Ramadan. Kumbeqna ampoq beruntung, karena bulan Ramadan niki adalah bulan suci. Si aran bulan Ramadan niki bulan suci pandangan Allah. Bulan yang dibersihkan oleh Allah Ta'ala. Malah leq hadis yang akan datang mengatakan, "Naumus shaim ibadah." Jadi tetindoq doang leq dalam bulan Ramadan niki adalah ibadah. Ya tentu tetindoqne semendaq-mendaq lah. Jeraq subuh semendaq. Laguq lamun tepuasa lengan jeraq subuh, teuras magrib, jangan. Memang araq hadisnya mengatakan, "Naumus shaim ibadah." Jadi tidurnya orang yang berpuasa itu ibadah. Misal jeraq dohor atau uleq sembahyang zohor, uleq telengan bangkat umpama. Tindoq ite sejam, 2 jam ibadah no. Seperti kita beribadah dicatat oleh Allah Ta'ala. Tidur saja orang yang berpuasa di dalam bulan Ramadan. Puasa sunat maupun puasa wajib. Apalagi te ibadah, tindoq te doang dihitung ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, luar biasa. Luar biasa apa ndeq nih? Luar biasa. "Wa sumtuhu tasbihun." Diam orang yang berpuasa, tedoq te doang ketika te berpuasa niki ibarat dihitung oleh Allah Ta'ala bertasbih. Apalagi te bertasbih. Tetedoq doang, ndeq teulaq ngeraos, dihitung oleh Allah Ta'ala bertasbih. Nah, ketimbang tengerocek-rocek ngeraos leq bulan Ramadan, apalagi terosang batur di dalam bulan Ramadan, batal pahalante. Nah, sehingga amanna adalah lebih baik tetokol, tetedoq, wah, lamun ndeq bau isiq te tesebeh atau berzikir, tedoq, wah. Ndeq tulaq ngeraos, maka dihitung ibadah oleh Allah Ta'ala. Ingat selapuq keluarga, bahwa leq dalam bulan Ramadan, larangan keras dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ar-rafas, berbicara atau kerantik batur. Nah, kam min shaimin, berapa banyak orang yang berpuasa leq dalam bulan Ramadan, yaitu enggaqna doangna mauq al-ju' wal atas, lapar doang mauqna, militna nginam. Ndeq naraq mauqna pahala. Kumbeqna? Sebab begibah leq dalam bulan Ramadan. Sebab tarosin batur leq dalam bulan Ramadan, batal pahalante. Sah puasante, sah, laguq batal pahalante. Nah, lebih-lebih leq dalam bulan Ramadan. Leq luar bulan Ramadan doang, pahalante dihapus lamun tebegibah, apalagi leq dalam bulan Ramadan. Nah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wa sumtuhu tasbihun." Diamnya orang berpuasa, yaitu dianggap ibadah, ditulis apa, sebagai tasbih. Nah, terus lanjutannya mengatakan, "Wa amaluhu mudha'afun." Pegaweante siq bagus dilipatgandakan oleh Allah Ta'ala di dalam bulan Ramadan. Pun juga pegaweante lenge leq dalam bulan Ramadan, mohon maaf, dilipatgandakan. Tulisna leq Allah Ta'ala berlipat ganda. Subhanallah. "Wa du'auhu mustajabun." Selapuq doa kabulangna oleh Allah Ta'ala. Napi jaq tedoa leq dalem bulan Ramadan, kabulangna oleh Allah Taala. Laguq doa siq bagus. Doa bagus, doa jok diriqte, doa untuk keluarga kita, doa untuk orang-orang yang kita cintai dikabulkan oleh Allah Taala tanpa terkecuali. Nah, laguq lamun araq baketoan engka, Ustaz, pas leq bulan Ramadan, wah, te bedoa. Sampai datang bulan Ramadan, ndeqman doa. Araq kabulangna leq Allah Taala ni, ngumbe ke. Apa jawabante? Sedangkan Allah Taala wah bejanji, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kalian kepadaku, pasti agin kukabulang. Yakin apa ndeq nih? Yakin itu. Laguq wah te bedoa, mudahan te jari dengan sugi. Bulan puasa julu te bedoa. Laguq nengka gina tama bulan puasa, ndeqman te iniq sugi. Ngumbe nih? Nah, jawabna oleh ulama, bukan tidak dijawab oleh Allah Taala. Bukan tidak dikabulkan, laguq tundana doante. Kita ditunda doa kita oleh Allah Taala. Andai kata mungkin sadeqna ite langsung, ndeq tebau, jauq ia. Jari prasangka baik kita jok Allah Taala. Kumbeqna doa leq julu, puasa leq julu, sampai nengka ndeqman tekabulang oleh Allah Taala, ulama jelasangna kepada kita, bukan tidak diterima, laguq tundana oleh Allah Taala. Mungkin ite ndeqman siap. Maraq araq cerita, mohon maaf nggih. Araq sopoq dengan bajang, dengan soleh. Bedoa jok Allah Taala, "Ya Allah, wafatkanlah saya dalam keadaan yang Engkau redai." Coba, dalam keadaan yang Engkau redai, ya Allah. Tiba-tiba dengan ne, waktu ne lalo, waktu musafir, leq dalam sopoq riwayat, lalo musafir leq tengaq langan, sambarna isiq binatang buas sampai mati. Padahal wah bedoa kepada Allah Taala, "Mudah-mudahan, ya Allah, wafatkan saya dalam keadaan yang Engkau redai." Laguq begitu meninggal dunia, apa na, sambarna atau kakanna, kakoqna isiq binatang buas. Mungkin dengan cara itu Allah Taala reda memati dengan nu. Nah, ingat, dengan cara itu Allah Taala reda. Jadi, bahwa apa yang terjadi itu, menurut ita melinte, menurut pandangan ita nih, bagus menurut ita, mungkin ndeqna bagus menurut pandangan Allah Taala. Ndeqna bagus menurut ita, laguq mungkin dengan pandangan Allah Taala nu adalah bagus. Maka ulama badaqna ita bahwa setiap doa yang dimohon oleh apa? Oleh hambaku atau oleh hamba Allah, oleh umat Nabi Muhammad itu pasti dikabulkan, cuma ditunda. Lamun ndeq leq anakte, ulama secara detail jelasangna ite, tentu dari sahabat, sahabat dari Rasulullah. Lamun te bedoa sesuatu leq atas dunia, tidak atau ndeq nini-ini tekabulang leq diriqte, pasti doa no akan terjadi leq anak jarinte jemaah. Ya Allah, sadeqku jadi dengan sugi, jadi dengan soleh, jadi dengan taat. Laguq ite biasa doang kehidupante. Ditunda oleh Allah Taala, sadeqna anak jarinte jemaah. Ndeq anak jarinte mauq, papuq baloqte jemaah, pasti no. Karena itu janji Allah Taala, "Ud'uni astajib lakum." Ndeq leq anakte, ndeq leq diriqte, ndeq leq anakte, ndeq leq papuqte, ndeq baloqte, jok bawaq. Selapuqne umpama doa itu tidak ada leq dalam keluargante, maka ulama menjelaskan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa doa itu yang kita minta kebaikan lemaq tedait leq dalam kubur. Nah, ndeq teputus asa dalam berdoa. Andai kata ndeqne kabulang leq diriqte, leq anak jarinte doa yang kita panjatkan, maka nanti Allah Taala ganti ite leq dalam kubur dengan kebahagiaan ite leq dalam kubur. Kah, nengka mbe aran leq dunia atau leq dalam kubur? Dua-duane so. Nengka te bedoa jok Allah Taala. Mudah-mudahan ku jari dengan senang, ya Allah. Nah, andai kata ndeq tekabulang leq dunia, leq anakte endah ndeq, maka oleh ulama menjelaskan, sekali-sekali Allah Taala balas dengan kebahagiaan eraq leq dalam kubur, leq akhirat. Maka doa no datang eraq leq dalam kubur ceritane deh. Memang itu dijelaskan oleh ulama. Datang dengan kebahagiaan yang luar biasa, gin terasa eraq leq dalam kubur te. Maka doa itu mengatakan, "Ne doande laeq leq atas dunia, ndeqne kabulang oleh Allah Taala, nengka sadeqne side." Begitu temate eraq selapuq keluarga, ternyata te bedoa, tenunas leq Allah Taala leq dunia, Tundana leq Allah Taala leq dunia, eraq leq sekali eraq tedait. Datang doa no mengatakan, "Kah, nengkah bahagia sida pandeq?" Tentu ite bahagia. Karena janji dari Allah. Karena kah ibu-ibu, biaran tepilih tekabulang leq dunia doante atau eraq leq akhirat. Ada dua anak. Mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat. No, doa yang paling afdal, mami-mami, bapak-bapak, ibu-ibu. Doa yang paling lengkap itu doante no. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Gak ada doa yang doa dikenal dengan doa sapu jagat. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah aku kebahagiaan, berikanlah kami kebahagiaan leq dunia, kebahagiaan leq akhirat, dan jauhkan kami dari siksa api neraka. Araq ceritana leq Mekah niki, sopoq syekh, syekh besar. Setiap araq dengan berdoa, enggak na doana, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar." Datang dengan sekeq ngeneng doa, wasilah doa. Enggak na doana, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Padahal syekh doa-doa si lain tentu apalna kan? Laguq setiap araq jamaah datang ngendeng doa, wasilah doa beliau yang orang alim, orang saleh, enggak na doana berjawab, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Araq sopoq jamaah mengatakan, "Ya Syekh, selapuq pelinggih da jaq, selapuq dengan datang ngendeng doa, enggak na doang doa anda Rabbana atina, ndeq naraq ke doa si lain." Padahal ulama, ulama beleq jari syekh leq Mekah. Laguq setiap dengan ngendeng doa Rabbana, enggak na doang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya unin jamaah coba. Ya Syekh, selapuq dengan ngendeng doa enggak na doang doa pelinggih dan ndeq naraq ke doa si lain. Menggah sene sili ya Syekh no. Lamun wah selamat dunia, selamat akhirat, selamat, jauq dengan api neraka, apa mele malik? Tetu apa ndeq ne? Betetu. Lamun wah bahagia, selamat apa? Selamat ite leq dunia, bahagia ite leq dunia. Bahagia ite leq akhirat. Jauq dengan api neraka, apa malik intendeng? Maka ibu-ibu no ndeq tulak takut berdoa no. Lamun dah uleq haji, uleq umrah, lamun araq dengan ngendeng doa datang keluarga, enggak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Datang sekeq malik, Rabbana atina fid dunya. Apa malik tutuq wah no doa? Ite tiang pelungguh mame-mame, bapak-bapak. Lamun ndeq tetaon nunas si lain, enggak no angkat ime semendaq. Jeraq tesembahyang, jeraq tewirid zikir leq bale masing-masing, umpama tesembahyang leq bale. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. No doa leq dalam Al-Quran. Apa maknana? Barang-barang tetaoq mana mengatakan, Rabbana, ya Allah, ya Tuhan kami, atina, berikanlah, karuniakanlah kepada kami, fid dunya hasanah, leq atas dunia, leq baun dunia kebaikan, wa fil akhir